Hola, ¿viste ahí? Se lo van. Son pendejas. Mira. Pues puta madre. Es que le está el pinche letrero a la verga, no mames. ¿Qué tal puto letrerote a la verga, no mames? No, ya mamaron, que salió un verga. Le dije que está ahí. Ahora sí. ¡Venga, su súbete! La señora de allá, la señora de allá. No, el señor aquí se subió. Sí, pero al chofer está